Ar ddydd Mercher, camodd Theresa May i fewn i rif 10 Downing Street fel prif weinidog newydd y Deyrnas Unedig. Mae'n addo i greu Prydain newydd fwy cyfartal. Will make Britain a country that works not for a privileged few, but for every one of us. Mae'n amlwg bod dipyn o her o flaen ni, ond beth allan disgwyl yn brif weinidog newydd? Siaradais i ar gohebydd gwleidyddol Owain Phillips sy'n geisio ddarganfod mwy. Byddwn ni'n erbyn iddi fod yn brif weinidog gwahanol iawn i beth ni wedi gweld yn flaenorol. Fi'n ni'n gweld yn Theresa May rhywun sydd ddim falle mynd i ddefnyddio'r wasg yn yr un ffordd a ni wedi gweld David Cameron defnyddio'r wasg. I fi'n credu byddwn ni'n gweld rhywun bron fod yn brif weinidog hen ffasiwn falle, yn gwneud lot mwy trwy'r Senedd, yn gwneud lot mwy wrth y bocs yna, na falle i ni'n gweld mewn high-vis jackets o gwmpas y wlad. Dydy'r math newydd yma arweinyddiaeth yn boblogaeth gyda chyhoedd Prydain. Roeddwn ni am gael barn rai o bobl ifanc ar dydd. Mae hi'n fenyw smart a yn wahanol i David Cameron, ond fi'n credu bydd hwn yn rhywbeth newydd i Prydain Fawr a efallai bydd hi'n gallu cynnig pethau gwahanol, unigryw. Fi'n credu bod Theresa May yn arweinydd cryf sy'n bwysig iawn i gael ni trwy sefyllfa Brexit, ond dyw hi ddim yn gadael i Brexit i dynnu ffwrdd o agweddau pwysig eraill oedd hynny'n amlwg o'i araith hi ddoi. Pethau pwysig fel cydraddoldeb a sicrhau fod pobl llai ffodus y wlad yn llwyddiannus mewn bywyd. Mae'n wych bod mwy o fenywod yn cael dylanwad mewn gwleidyddiaeth, yn enwedig ar ledled y byd ar hyn o bryd gyda America neu yr Alban hefyd, ond fi'n meddwl bod gormod o bwyslais ar y ffaith bod hi'n fenyw. Dylse hynna wedi digwydd 50 mlynedd yn ôl, y ffaith bod prif weinidog sy'n ddynes, nawr dyn ni canolbwyntio be mae Theresa May gyda i gynnig am Brydain. Mae Theresa May yn un o sawl menyw sy'n dod i'r brig ym myd gwleidyddiaeth ar hyn o bryd. Siaradais i gyda Owain i weld os oes reswm tu ôl i hyn. I ryw raddau mae mae gwleidyddiaeth yn adlewyrchu beth sydd wedi digwydd yn cymdeithas be bynnag. Ni wedi gweld mwy o fenywod yn chwarae rôl ym myd busnes, ni wedi gweld menywod yn chwarae rôl y meysydd eraill, yn chwaraeon ag ati. Felly mae gwleidyddiaeth i ryw raddau yn dal fyny gyda'r hyn ni wedi gweld y meysydd eraill hefyd. Mae'n rhy gynnar i wybod sut fath o arweinydd bydd Theresa May, a sut bydd hi a'i llywodraeth newydd hi'n arwain Prydain yn dilyn y bleidlais ar yr Undeb Ewropeaidd. Y gobaith yw bydd hi'n arwain Prydain yn gryf trwy'r amser anodd yma, gan ysbrydoli fwy o ferched ifanc i ymwneud â gwleidyddiaeth, a gwaredu'r ragfarn sydd yn dal i fodoli yn erbyn menywod mewn pŵer. Amser a ddengys.